omuvubuka oyo okumuyita kimugwanire alisa munne ekitala yaliwo kitala kubanga ni Bayibuli ekyogeraku nti tyanga omuzaire wo enda kweda okunsidibe kiki aye maasa mama ena kweda okunsi Embeera ebere yakacyankalano wano ku kyalo ky'e Kasolo mu igobero ly'e Bulamaji muri Seiganga abataka bafiire mu mbeera bayikaikana ku muvubuka w'emyaka 24 yayikaikana ku maama we gye buviireku n'amuyita omulambo n'aguziika mu nnumba. Era nga mukidde bulungi nti wiiki eyeeweire lwayo nakuoti lwakuna twabaleetera amawulire ag'omuvubuka mwana muto Kalulu Anton we ku kyalo e Kasolo ene Bulamaji bambi eyalumba maama we obwire omukyala bamweta bakulimya yali akuzeemu yatandika okumutematema deni yagema n'emigo yamukuba yamutola mu bulamu obwensi era oluvannyuma omuvubuka ono Anton yagema embago yasima ekiina mu kisenge kya maama we yagema omulambo yagutamu deni yaleeta itaka lyasimisa yatandika okumuyizaako yayita n'amaadi yatandika okumuyuwirira ebipaliso yagiri yasula bamutoyi yamutalire munumba yamutise embezi yasimyekino yamutakune yalitana amadi yayugirira era nga amawulire gano aga Anthony Kalulu okwikaikana ku maama we amuzaala mwene ati namumiza omusu abataka abo ku kyalo e Kasolo n'ebitundu ebyetoyire gabatuuka wala era bwebaatuukanga amaka wano ku kyalo ky'e Kasolo nibakuba amaiso ku mulambo gw'abakulimye amaani gabawangamu era nga twabakobera abenganda batukoba nti ensonga edaviiraku Kalulu okuyita maama we dayidde ekuusa ku byabugaiga baba we omugenzi byabalekera kikoyebwa nti baba wa Kalulu bambi yafa yabaleka ni maama weibwe hayi Kalulu abaire muku obulasita era nga mbwakolesaako ku nendaye era nga wabulamu sente abaire ajanga ye maama we yamulumba yamukuba ati mpa sente tunda kubika baba byaleka oba tunda ku itaka ekintu omukyaki yali nga tagamagana nakyo era nga okutuuka Anthony okumuyita abenganda batukobera nti ono yalumba maama we nga amukoba ati amawulire ku itaka baba oli yaleka aje afuna omugabo gwe aje atunda afune mu sente. Era nga oluvannyuma olwa poliisi okwida netandika okubuuliriza abantu ba buliddo nga bali n'ab'obuyinza babeere nga batambula mu nsiko nga banoonya omuvubuka ono oba oliawo bamugeme era nga tukitegeereku nti Kalulu Anthony abeera atambula bwire nga atambula n'ijambiya mbunga mukambwe nga alinga omusito omukubegwako nga edi nga saa yona bamugema era nga abeera yayibiriza yeera ku kyalo ky'e Kasolo obwire yeda yengera mu nnumba yayita mu maama we yeda yalambala deni kunti oba oliawo yafulumamu yajja ku nsiko wabula ng'ebakoba ati enaku edda omutemu deba 40 olunaku lwaleero Kalulu avuire mu nsiko n'amajambiya ge yeira waka nga buliddo tutudde kyabaire anonye wabula abaire taidi nga olunaku lwaleero bali kujja okumubona bamumizi omuso omu ku booluganda amulengeire yategeezaako abatyamye era nga baidde mu bwangu ino bamwikaikanaku batandika okumukuba mu busungu bebakolesa amabaali n'emiti eminene
era nga Kalulu Anthony bambi tasoboire kuwona. Amateeka bagalobero gatwalira mu ngalo aye kibeere kisaana kuba omwana oyo abeera afuuse mutemu. Ife tuvuga boda aye mwikoona wale wansi babeere bayita ba boda bannaife titwidi oba abeire mu kikolwa ekyo kuba ekyo kye yakola kiraga n'owa boda abeire amuyita era nga ninzege mwagaana mbeire timwedanga mwagaana amutugazzenka kibeere kitulumiriza omutima omwana oyo asaana afe kuba bwe banamugeme singa bamugemeisa poliisi abeera ajaja savinga gavumenti bamale bamulekule kuba banja abayisa abantu ife tuzira bazaire baife twegomba bawaku n'akasukaali aye bazirawo maama wo mweno omukuba omwibo kuba twabona ku maiti yamukuba amaino gavaayo mu kanwa yamala yamuziika mu kino omwana abeera adizavinga okumuyita kuba kimugwanire babe kumugemya gavumenti abeere gyamukozesa bamale bamulekule oba bamutwale mu majji ajoininga amajji kuba bakola ab'ebibi bona bamala bajoininga amajji adizavingibwa okumuyita. Alowooza ku kino ekikolebwa abataka okutwalira amateeka mu ngalo bayikaikainako ku emitima giyise ninze ndi wano gunaabuuse kuba mbeire ntenduka ku bulirya nga ndowooza eno nti ayi maama wange ng'amugwaku mukube mulimu olutalo maama olwakuba nti mwana wange oli kunditira ki ebintu bino by'oli kunditira baba we yabikola wenakola bibyo omwana oyo asaanire afe era ife tuzira mu buzibu bwonabwona ajje abone ku maama we kyali kubitamu weereda ali nteekateeka na maama we aye yakoze kwanguya ku maama we okumuyita mu supiidi yenalekaje muvubuka munnange kibeere kimusaana lwaki ekikolwa kye yakola okutuusa ku maama we n'amutwala mu bulamu buno obwensi tinekyala ekikolwa ekituufu ekisaanire era kino nkubiriza abavubuka bannaife tukole gwendo wakola kuba ekikolwa kye yatuusa ku maama we kyebiddawo lwakuba nti yayita yenda akola aye ng'ekyo kikolwa ekibeeyo tukivumirira nisa kuvumirira yena mbu maama we yali amulemesa by'obugagga bya baba aye nti nekyo nze nga nze emyaka egyange gyendi maama waaba kanemesa nsobola okuba nti ndaakola ekyange aye tiyayendanga akola kyova yatuuka okola ekintu oti nekyo batandika okumuligita emigoba nte bamukuba amabaale tukansobola kulindiriza poliisi era yafuata era tusaba Katonda amuwummuze nga bw'ayenda. Olowooza lwaki abataka bakoleisa obusungu bwa bungi eno babaire n'obusungu bungi n'okuba n'obugunji n'okwewaliikirira n'omukazi ole engeri yabaire agasa ekyalo agamba kulyanyene twafuna ekizibu ky'amaani nate n'imwe eno abaire atwegaliikiriza abaire atomeratomera amayumba ng'abitanijambiya kibaire kitutoola ku embeera era nayongera okwegayirira abazaire bakontulolinga abaana kuba ti buli mwana nti alina obwongo obusobola okwetiika endaaye nsaba busabe nti abazaire mukontulolinga abaana baimwe abandi tibasobola buzito bwa ndaaye kuba tidda musalira musango nti yeise maama we kweyendera aye buzito bwa bitamiiza bakuba nti omuntu waafa embeera erina suppose kuba yanaku maziga biwobe nakwazirana watuukire ku kyalo ekyekasolo dibeire enduulu nakukya kyankya ng'abataka bakuba ati tukikoze yeena ajje maama we yeyajja yeena ajje abone ekiri wansi eyo. Poliisi okuva Iganga era omuyika Bunambiro ku kyalo ekyekasolo nga babakobeire nti bali kuyita bambi omutemo wabula ejira okutuuka ng'akazaano kaawire mwira era nga abataka batukobera ati bakolesa eddakiika 20 okutoola Kalulu Anthony mu bulamu obwensi era poliisi ejira okutuuka okumwetako okumugemaku nga taweera bayita ku Kalulu nga bambi afuire era oluvannyuma lwa poliisi okubuuzabuuza kwababairewo omulambo gwa Anthony bagugemye bagutwala mu iggwanika ly'eddwaliro ekkulu Iganga ng'okunonenkeza kujja mu maiso nga niwo abaire atera okutambula n'ejjambi ate muva mu ngalo n'ekisooka ate mabikado ate abaire ate muwe kasita omwagaana mu ngira oba aba akindi nti kati bw'omu bwaine mbe niwo olikola
abakaire baife babiri bakeera kunki okujja okulima aina kulima babiri baba bakiri nti era bamunira wonawona ajja batuusaako bubaire bulabe bubaire butemu bwereere oyo abaire ege niye muganda we nga amugwire mu bulabe muganda we kubakeerere amwagende waka kimuli kuba emizira gye tuli kuba tusanuike ino olw'ekintu kino ekituuseewo era tusanuike ino twetaaga oba tusala enambuzi kubanga atambula yava gano yajja ekina wanswa yajjawa ngaali kutabataba n'ejambiya kale ezo amaina gange nze nti tebwalinda adde obwekina wanswa ndi musiimu ino era bakoze kirungi ino naalongo magambo ndi musanufu olw'omuvubuka oyo okumuyita kimugwanire alitusa munne ekitala yaliwo kitala kubanga nimba imbuli ekyogeraku nti kyange omuzaire wo enda kweda okunsidibe kiki nena kudeda okunsi Kaya tukyamujokoni luwero yaje ayenze twagera amaina ayaje yali aje no muliro gwe yo yali lwaki okuba oti yaje njera aje tulibana babe abaira idavagale wasula aire no twena aje atuwolomeze ye yatuwolomeze abantu babe abantu bakakulumana bwire kalo yaje oba abantu ale ayaje abayirazira mugaso abayirazira mugaso ekikola kino kyabaniriza kityanga abataka ekyokuyita mama ekikola kino kibi ino era nkivumirire eri abavubuka bana abakaali abato beegde okukola ate beetoole mu kunwa ebitamiiza omukyalo oyo bakulimya omwana ono yeyise nga ali kuyita maama we yali agula mu ndagaano nagirimu omusaadde omukazi yasonanga mitwalo 215 paka akapoloti bwe yakamalayo aye gabanga yatuuse mu mbeera eyeetoolawo maama we yakoze ekikulu ekisinga buli mu igwanga era nze ndikuba nti okufa kwe tikibaire kibi kibaire kirungi ino nga n'empeera emusaana okuva mu nsi bamuyite batyo nga bwe yayita maama we oyita otya maama we n'omutoola mu bukazi n'omutoola mu bululu kitegeeza n'okusula naye yasula naye bwe byayogerwa ate nga ate kuba tiyali yenka ngo tusobola kuba wenka n'oziika tosobola kuba wenka n'osima magombe n'osobola kuzinga n'omala nakuzikira n'osomba namaadi n'oleeta n'osiinira n'obuuza nawo n'osomba ettaka na buli kintu n'ojja n'oziikira ebintu tiyali yenka gereko oyo nti kyetwakola kibiino munaifu agiire era bona nsaba omuzimu guno gubalondoole paka bwe tunaabamalawo nga muli bakambwe tituli bakambwe ayi tugenda kuva tulikikolera munaku na mu bulumi obusungu tubukweka enwale obulumi n'obutukozesa ekyo nze niga abawange era abamumbeere amutoolawo